Makosana breaking news imene yatifika pa desk pathu ndionena kuti Vitor Mumba kapena kuti Mbappe pamene tikukamba pano ndekuti atapidwa ambwandiridwatu ali mchitokosi cha polisi kuli ngazi mu mzinda wa Lilongwe. Ndenoto mafunso amene akumabwera ndiona kuti kodi Vitor Mumba apalamula mulandu wanji kuti akapeze zoti akutapidwa. Ayi ndithu pamene tikuyankha mafunso amene atiloleni tikuyalireni nkhani yonse imene yayendera. Makosana mukaona zithunzi zimene zikuyenda pa skrini panopo amenetu ndi makalata amene Malawi Police Service anapita kukagwada ku bwalo la milandu kukatengatu chilolezo kuti ambwandire Vitor Mumba. Ndeno potenga ndi makalata amenewo amene apolisi anakatenga ku bwalo la milandu akunena zona kuti akhuzana ndi nkhani zachisankho kuti kunali ma press briefing paja nthawi imene chayo kunaphulika ma press briefing. Nde pa press briefing ina yake Vitor Mumba anayankhula zambiri zokhuzana ndi mmene chisankho chimayendera nthawi imeneja. Pajatu ambiri tikutsatira bwino kuti padakali pano pa Vitor Mumba ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Independent amachokera ku Mzimba Central Constituency. Komanso pa nthawi imeneja ya chisankho ija analinde kuti running mate achipani cha Malawi Congress Party chimene mtsogoleri wake ndekuti ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndenoto potenga ndi mmene zimayendera nthawi imeneja after ndekuti anthu aponya zisankho ndekuti zotsatira za chisankho zayamba kubwera zimene zimaonesa zonena kuti tebulo ndekuti kutembenuka ndekuti madzi akuchita katondo zinthu sizikukomanso china chilichonse ndekuti chinaluza test chifukwa zotsatira za chisankho zimene zichapacha zinkaoneka kuti zimakomera chipani chotsutsa mu nthawi imeneja cha chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi ma press briefing amene amaphulikawo kunalito zoyankhula zambiri zoonesa kudandaula kuti chisankho chimenecho chikuyenda mosakomera mbali yawo. Ndi tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 19 September 2025 pamene chipani chimenechi cha Malawi Congress Party chinachititsa press briefing ku headquarters ya chipani chimenechi ku Lilongwe. Ndi zimene anayankhula Vitor Mumba pa press briefing imene zikuoneka kuti ndi zimene zapangisa zoti atapidwe. Ndeno chimene tingachita apa tikupanga atachi video imene ionese zimene anayankhula Vitor Mumba kenako tipitizeni nkhani. Lero lino ku HHI matalechita nabwenzedwa amakonzedwaso zonsezo zine kuti aziononga mokondera Arthur Peter Muthalika. Pakundibera ine tawagwira gwi uyo tawagwira ngo ndevu zamasharubu alipo mpano zona akabere munthu passing masharubu a Joshua Malango sizingateke zimenezo yayi. My point is tawagwira kuba ichitumbuka tawakora wakwiba tawakora wakupanga vya ungwibi. And for Likoma I went there myself. Nadaba kuti Likoma zona ati gende miyala gende la muja. When you look at the manually entered tally sheets, Likoma APM has got less than 2,000 votes. 1,020 something thereabout votes. Komaza electronically abanga enter into the system, it shows good I need over 6,000 votes. And these are facts that I'm saying we have seen. When I say we got this, I mean WEGOTTHIS. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula Vitor Mumba paja amachita kuti we got it zimene zimatanthauza kuna zoti apeza umboni kuti kuliti za chinyengo zimene zikuchitika pa nkhani yokhuzana ndi chisankho kuti chisankho sichikuyenda bwino. Ndi paja iwo amakhala kuloza chala kuti ma presiding officers komanso ma returning officers ama polling stations ena ake ndikuti samayendesa bwino chisankho amakhala ndikuti akupanga tampa ma figures kuchita zinthu zambiri zokondera chipani cha Democratic Progressive Party ngakhale amayankhula moti samasindika chindonji chenicheni. Komano potenga ndimene zimayendera zotsatira za chisankho zimenezo ndikuti zinkakomera chipani cha Democratic Progressive Party zimene automatically ndikuti iwo amaloza chala ndikuti achipani cha Democratic Progressive Party kuti ndamene akupanga manipulate kuti zotsatira za chisankho zimenezo zikhale zikomera mbali yawo. Ndeto pacha amachita kunena zoti pali ma centers kapena kuti ma polling stations oona 13 amene anali ndi umboni kuti kumachitika zinthu za chinyengo. Ma presiding officers ndikuti ma returning officers amakhala kuchita za chinyengo zokomera chipani cha Democratic Progressive Party. Ndenoto paja iwo amanena kuti ma polling stations ena ake ma returning officers komanso ma presiding officers akuchita zinthu zosalongosoka kumeneko ndikuti amapanga tempa ma figures ndichonga choti zotsatira za chisankho zimenezo zikhale zikukomera ena ake
omwe automatically ndekuti anali achipani cha Democratic Progressive Party potenga kuti zotsatira zachisankho zimenezo zimakomeranso mbali imene ya chipani cha DPP ndetu paja ankanena zona kuti we got it kutanthauza zona kuti aine maumboni kunena kuti zotsatira zachisankho zimenezo sizimayenda bwino ndipo umboni umene ali nawo ndionena kuti pali zachinyengo zimene apeza ndi paja mapanga specific kuti pali ma centers okwana 13 ankati kuti ma polling stations imenemo ma presiding officers ndekuti amachita zinthu zachinyengo ndi potenga ndi mmene manene amutha ameneyo amazakamba zoti ma centers amenewo ali maboma a Mangochi, Tcholo komanso Rumpi ndenoto paja ankachita kunena kuti iwo achita zothekera zina zilizonse kuti ateteze voti ndipo sakulola zonena kuti wiru kapena kuti chisankho cha anthu chisokonezedwe ndi anthu ena ake ndi ayesesa ndithu kuteteza voti yawo ndi zikuoneka kuti zimene zizi ndi zina mwa zifukwa zimene polisi yawatapira kuwapitisa kuchitokosi ndenoto paja kuna zitopotopo zambiri tikatsatira bwino kuti zisankho zisanalusidwe makosana amene achipani cha Malawi Congress Party anazapeza zoti apereka madandaulo awo ku bungwe la Malawi Electoral Commission kunena kuti zotsatira zachisankho ndi kuti zisalusidwe pokhapokha ndi kuti atapanga resolve madandaulo amene achipani chimenechi cha Malawi Congress Party anapereka bungwe limene la Malawi Electoral Commission ndenoto posatira zomwe anayankha a bungwe la Malawi Electoral Commission zimaoneka kuti sizinawakomere mpaka na makosana amene anapeza zoti apitano ku bwalo la milandu kumene amati amafuna kuti kukhale judicial review kuti bungwe limene la Malawi Electoral Commission asalengeze zotsatira zachisankho zimenezo pokhapokha atakonza madandaulo amene makosana amene achipani cha Malawi Congress Party anali nawo okhuzana ndi zachinyengo zimene akuti anaona mu nthawi imeneyo ndenoto paja mukumbukira bwinobwino kuti panali pa 24 September bwalo la milandu linakana pemphero limene a Dr. Lazarus Chakwera ndi timu yawo anazadandaulo alokhuza ndi zachisankho kuti bungwe la Malawi Electoral Commission asalengeze zotsatira zachisankho zimeneno kumapeto kwake a Congress ataona zona kuti zilibe mutu makamaka a Dr. Lazarus Chakwera anazangopanga accept defeat so nkutheka kuti pa nthawi imene amapanga ma press briefing amene wawa ndekuti nomwena amaphwanya malamulo nchifukwa chake apeza zoti awatapa kumabe potengera kuti nkhani imeneyi idakali m'manja mwa apolisi akapita kubwalo la milandu ndekuti tikhano tikumva kuti satane wa nkhani imeneyi akuyenda motani komano mukakumbukiranso mbuyomo paja baba Steve Malondera ankayankhula kunena zona kuti kwatuluka ma warrant of arrest ndipo akuyembekeza zona kuti kukhala list ya anthu amene amangidwe kuchoka ku mbali ya chipani cha Malawi Congress Party anayankhula zimenezo pamene chipani cha Malawi Congress Party makamaka achinyamata kumeneko anachita mkumano wa chipani chimenechi ndi mtsogoleri wawo a Dr. Lazarus Chakwera ku headquarters ya chipani chimenechi ku Lilongwe nkuthekatu kuti zimene amanena zija ndekuti ndi zimene zizayambika ndithu kuchitika ayi ndithu mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera nkuthekatu kuti mwene maganizo pa nkhani zimenezi ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikumapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 icho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.